Tatago ka sa ilalim. Huwag ka na yun. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mamas ko po. Layo tong tao eh. Bukas yung TV, oh. May tao dyan. Ba yun? Sila, kuripot naman ang may-ari nito. Halika na nga. Salamat! Salamat! Patmang may lamat! Salamat ako! Salamat! Wala na sila. We wish you a Merry Christmas. Ah! Manananggal! Takbo! Takbo! Ba't kamukha ko yung bata? How dare you to ask me? Anak ko yan! You have no right to this child.